بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه أما بعد فأقول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين دهر الداهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به. Khatimatun, ini penutup pembicaraan masalah babul kasab tentang usaha. أخرج الطبراني عن المقداد إذا كان في آخر الزمان لا بد للناس فيها من الدراهم والدنانير يقيم الرجل بها دينه ودنياه. Mengeluarkan hadis oleh Imam At-Tabrani dari Al-Miqdad, ujar Nabi apabila akhir zaman. Kita di akhir zaman ya. Di akhir zaman ya Nabi. Ini salah satu mukjizat Rasulullah. 1400 tahun yang lewat, 14 abad Nabi mengucap. Ujar Nabi, akhir zaman kena la budda linnasi biha minad darahim. Tidak boleh tidak bagi manusia itu pada akhir zaman itu daripada mementingkan darahim, dirham, wad dananir dan dinar. Duit. Di akhir zaman itu kena nang penting itu duit. Ya kita nih. Ya kah? Ujurkah kira-kira tak? Yuqimur rajulu bihadinah, akan menegakkan seorang laki-laki dengan duit dirham dan dinar itu dinahu, akan agamanya, wa dunyahu dan dunianya. Nah, artinya di akhir zaman ini mutlak agama dunia kada kawajalan amun kadada uncuinya. Nah, jadi harus ada uncuinya. Agama kadada uncuinya, masjid ini kada ba. Makanya ujar sebagian orang saleh nih lah. Amun bahari kan ulama-ulama itu semuanya zuhud, fakir, kada berharta kebanyakan dahulu ya Allah. Zaman dahulu. Mulai zaman sahabat, zaman tabi'in, tabi'in, setelah tabi'in itu ulama itu umumnya hidup prihatin. Kada mau sugih. Kada hakun sugih. Bukan kada hakun sugih. Tapi di zaman akhir ini, ujian orang saleh dihajatakan. Nah, dihajatakan ulama itu harus sugih. Kenapa kayak itu aja? Belain pada Nabi lah, bukan belain pada Nabi. Ini Nabi menunjukkan di akhir zaman itu agama bisa tegak, amun ada duit. Amun ulamanya kada berduit. Nah, karena diuruknya oleh nang berduit, nang berpangkat, bisa menjadi jadi kudanya. Ujarnya ke kirinya kan, ujar nang berduit, nang berpangkat ini uruk ulama. Itu gara-gara ulamanya kada berduit. Apalagi ulamanya ketujuannya mendanau, danau, mencari dana. Nah, iya tuh sudah. Makanya ujar orang saleh ini dihajatkan ulama di zaman akhir ini sugih dulu hanya jadi ulama. Dia supaya jangan minta-minta lawan orang. Nah, makanya kita lihat ulama-ulama di zaman akhir kita ini dasar sugih-sugih.
Kenapa? Karena memang kayak itu anunya aturannya. Sesuai lawan zamannya. Di zaman Nabi Allah Musa alaihissalam itu Nabi Musa diberi mukjizat tongkat. Di antaranya tongkat yang bisa jadi ular. Melawan apa? Melawan umat sidin nang zaman itu harat-harat. Sihirnya harat. Jadi Nabi Musa diberi mukjizat nang supaya sihir bebuahannya itu kalah. Bebuahan di zaman Nabi Musa itu jago-jago sihir. Disambatnya tali jadi ular, dihamputakannya sandal jadi kodok. Hebatnya sihir orang zaman Nabi Musa itu. Lalu Nabi Musa diberi mukjizat supaya kawa mengalahkan sihir nang modelnya sihir tapi mukjizat. Tungkat jadi ular nang lebih hebat daripada sihir bawahnya itu. Zaman Nabi Isa, umat Nabi Isa itu harat bata tabiban. Jago-jago mau obati orang penyakit apa aja. Oleh bebuannya itu beres. Lalu Nabi Isa alaihissalam diberi mukjizat nang supaya kalah bebuannya itu. Kawa mau obati penyakit nang kata kawa orang mau obati. Kenapa? Mati. Adalah penyakit mati nang kawa mau obati. Nabi Isa kawa dihidupkan sidin nang mati. Nah hebat mukjizatnya nang harus menandingi atau mengalahkan nang itu. Di zaman Rasulullah itu terjadi di zaman sidin itu orang-orang Arab itunya harat-harat basyair. Bahkan setiap tahun ini bilanya musim pasar di pasar Ukas, ini bertanding syair. Hebat-hebat basyair ini balaghah. Dalam apa kesenian basyairnya hebat orang Arab itu. Zaman Nabi. Lalu Nabi diberi mukjizat paling ganda Al-Qur'an yang mengalahkan syair itu tadi. Supaya kalah bunuhannya itu, diberilah Nabi Al-Qur'an yang bahasanya luar biasa. Bukan ahli syair di zaman Nabi itu mendengarnya mandam aja lalu tak. Mandam. Bulik kayak bubuannya buat Abu Jahalnya kenapa nih orang kena seher kene? Unda mendengar tadi syair nang luar biasa hebatnya. Kalah. Nah di zaman akhir ini nang didewa-dewakan orang apa? Duit. Ya kah? Bujur aja kah? Ela. Duit. Napanya aja sudah. Orang mau kata duit. Bah entah oler aja kata uncuinya. Halo aja. Nah lalu Allah Subhanahu wa taala membariakannya. Ulama-ulama di zaman sekarang nang bujur mutaba'ah lawan Nabi dan bujur menghambakan diri lawan Allah nang mengalahkan nang apa didewakan orang wahini itu si duit tadi. Kekayaan. Duit nang kada beingganan. Supaya kalah semuanya itu tadi. Kalau di Mekah itu mari siapa? Terus siapa? Al-Habib Muhammad bin Alwi Al-Maliki, sugih luar biasa. Habib Umar bin Habib sugih orangnya. Nang parak lawan kita Abah Guru sekumpul luar biasa sugihnya. Nah ini memang harus kita ulama di akhir zaman dihajatakan sugih. Artinya disuruh sugih. Disuruh sugih supaya orang-orang nang anu ini kada kawa mempengaruhi kada kawa macam-macam. Jadi amun Abah Guru itu kisah pejabat atau datang sidin nang mamploki, balem urang mamplok sidin mamploki. Amun dijawab ada siapa? Kiai Hamid Pasuruan. Nah pokoknya kayak itu.
Karena nang ditandingi dari zaman yang diiyakan orang duit, lalu ulama-ulama nang bujur mutabaahnya lawan Nabi dan sempurna ubudiyahnya, nang sudah parak sempurna ubudiyahnya, nang kawa bujur-bujur mahambakan diri, bujur-bujur lawan Allah, dijulungi Allah Subhanahu wa taala perbendaharaan dunia tadi supaya kada mudah agamanya rambah. Ini datang orang kiai bisi pesantren, datang orang beri bantuan sekian M, nah tapi syaratnya agenda aku neng ini nah ikam jalanakan pesantren ikam harus jalannya jalan Wahabi, pesantren ikam harus nang dijalanakan Syiah. Nah iya sudah tak, karena mendanau tadi nang tujuannya tasdipnya dana ya danau duit nih dana cari dana lalu nah itu tak merusak umat. Dia sebujur ulama-ulama kita nang memang bujur mutabaah dan ubudiyahnya diberi Allah Ta'ala darahim wad dananir ini lah nang kada layak tasib nih, layak tasib. Nah harus kayak itu. Wa ibnu Asakir an Anasin laisa bi khairikum man taraka dunyahu li akhiratihi. Imam Ibnu Asakir mengeluarkan hadis dari Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, ujar Nabi, laisa bi khairikum, bukanlah sebaik-baik kalian orang yang meninggalkan dunianya untuk akhiratnya. Jadi bukan nang terbaik ujar Nabi orang nang dunia ditinggalkan bahadap ibadah aja sementara dunianya tabang kaleng. Apalagi bisi anak bisi bini makinnya bini kelaparan, anak kelaparan. Ganti baju, ganti tapi kata kawainya gara-gara nang abah kesah hendak jadi wali. Nah ini bukan nang laisa bi khairikum ya Nabi. Makanya mengaji semalam kita anaknya mau tawakal nang bujur-bujur mengaji lawan guru nang bujur. Kayak apa tawakal orang babini beranak, kayak apa tawakal orang nang sarongonan hidup kada bisa anak kada bisa bini. Nah dikaji itu amun anak mengaji tawakal nang bujur, amun kada kena sasat. Jadi bukan sebaik-baik kalian orang yang meninggalkan dunianya untuk akhiratnya. Kada mau baca hari misalnya nih, anak sudah ke-11 misi cari kada mau. Wala akhiratahu li dunyahu, dan bukan sebaik-baik kalian juga orang yang meninggalkan akhiratnya semata-mata untuk dunia. Ulang kebalikannya, dunia jadi hancap. Buka mata sudah berak dunia, duit dihitung, bisnis dipikirkan. Hampir-hampir sembahyang atau kalau laginya. Jadi ada kisah nih. Ini kan ada orang rami ziarah mendatangi wali guru siapa aja di anu tuh, di mana ngarannya, di mana simpang Padulicin itu di terjun sama ke dalam lah pantai, guru pantai juga guru gupuran sidin ini bahari pernah juga mengaji lan almarhum guru Saman mulia murid guru Saman guru gupuran guru pantai yang tuh hajua sidin yang bisa mendapat situ tabuan kita banyak yang ziarah kasih itu kan belang kayak sidin. Jadi ada orang minta kawan sidin guru ulun nak minta panglaris supaya laris berjualan supaya laris berjualan. Napa sautan sidin? Kada usah gin le nya sidin.
amun ikam kubari kalau tabalujur ikam laris berjualan ikam kada kasimbahan artinya kada ingat lagi karena lawan nang 5 waktu jadi kada usah gin deh nang sedang-sedang aja. Nah itu orang soleh wadah itu orang tawon yang menjadi cagar kada ingat lagi di sembahyang jadi sih kada usah gin aja sih. Orang soleh itu kita tuh hendak terus lah. Banyak nang kada ingat lagi lawan akhiratnya mah memberak dunia. Mulai bangun mata sampai menutup mata dan guring pulang. Ada tahu lagi lawan sembahyang, ada tahu lagi lawan wiritan. Toko, gawian. Ini dibunguli dunia itu. Hatta yusiba minhuma jami'an kecuali ia memperoleh daripada keduanya jami'an semuanya. Nah artinya nang baik itu sebaik-baik kalian itu orang nang dunianya jalan, akhiratnya jalan. Seimbang nih. Dunia iya juga. Akhirat kada tertinggal. Nah ini orang nang khairikum maksudnya nih mukhalafah. Nang bagus itu nang dunianya kena, akhiratnya kena. Artinya dunia inya kada tertinggal, akhiratnya cukup. Nih Nabi nang baik. Inya kada meminta maharap lawan orang, karena dunia cukup aja. Nang dunia kada cukup nih lah, deh. Maharap orang lalu siapa meninggal ada nilai aja. Bah orang susah, paling 5.000 amplopnya kada usah gitu jar. Nah, oh nang meninggal orang sugih, paling sedikit selawi sidin amplopnya. Nah lalu jata mendengor minyak harum pulak kipayah. Nah ini atau tuan guru jadi penceramah karena tadi akhiratnya kata tercukup, apa dunianya kata tercukupi, lalu apa untingannya? Nah lalu amplop elok. Ya nang ujar Habib Rizik, imanuhum fi amplokihim. Imannya ada di amplopnya. Karena mengharap amplop gara-gara dunianya kada tercukupi. Jadi hati disuruh juga tuan guru kenapa bercari, ya kah? Bercari pegawai supaya tercukupi dunia, supaya kada mengharap lawan orang. Ini betulisan di muka rumah. Menerima siapa hendak minta banyu sebotol 10.000. Nah buka praktek jauh nang membari orang tuan gurunya. Ini mah tuan guru jadinya tanang kayak itu. Nah makanya nang hebat anak kuduah kita. Alhamdulillah sezaman dan sempat mengaji itu abah guru di sekumpul yang luar biasa. Akhlak dan sidin mendidik lewat hal sidin gitu. Ya apa sidin lawan orang bila ada tamu ke rumah dijamu asal bapadah pasti dijamu disiapkan makanan sekurang-kurangnya nasi sup. Sekurang-kurangnya diberi makan nih. Buliknya pulang diamploki inya dunianya tercukupi berlebihan kalau kawama orang. Nah jadi nang bagus itu kata duanya jadi kenanakan nih lah bagus saja mau jadi wali cuma jangan mewala artinya tuh ya nang mewali. Nah bagus saja artinya Nabi yang bagus itu yusibu minhum jami'an dunianya kena akhiratnya kena. Akhiratnya jalan juga. Artinya ibadahnya nih
Sembahyang 5 waktunya bagus saja, qabliyah ba'diyahnya pas saja, ternyata bisa tinggal juga. Duhanya menggawi ajainya, wirid pagi sorenya selalu terbaca, tengah malam bangun kayak orang juga, siang sampai jamnya bercarinya. Nah, ini mantap. Ya guru-guru kita dulu ada nang batoko, ada nang mandulang, ada nang bahuma. Hanya bercari dah. Karena mau ajar ini nah pagi mau ajar di sekolahan, bulik solan karena nang mendulang tulak jam 1 ke pendulangan. Barangnya mencarinya bosa tanya urusan rezeki itu kada marga urusan lawasnya begawi. Saja begawi lah 5 menit mencungol si galuh. Ya kan nang bano. Wa rizquka la yafutuka bitawani wa la yazidu birrizqil ana'u. فإن كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء. وجد Syafii rahimahullah. Wa rizquka la yafutuka bitawani. Rezeki kami itu kada cagar buka pangamun kami itu santai mengejarnya kada. Karena beinggan sedamun orang. Wala yazidu birrizqil ana'u, dan bila ikam behimat kayak apa aja juga kada kawa jual lebih daripada tulisannya ingkan situ bang ikam kuliah. Karena kudenah balabih, misalnya rezeki kita hari ini 20.000, balabih di ibadah Allah Ta'ala dari 20.000 karena kita bercari berhimat tadi, lebih daripada 20.000 kuliah. Tapi sebenarnya tulisan 20.000 aja, bulik dari gawian karena ada jatah Bangka, Kempes, Teranjah Paku. Menambah 20.000, nah tetap 20.000 juga. Menerak behimat itu kemarin sembahyangan kada, kautan kemana-mana, banyak dapat. Karena babu baiknya banget. Nah, karena tulisannya ampun orang ada, amun orang tahu itu yakin itu. Wala yazidu fi rizqil ana'u, biar behimat karena mau balabih juga bagian kita. Itu sudah. Jangan melihat ke lain mata, nikmati yang ada. Ikam merasa cukup lawan yang ada. Fa anta wa malikud dunya sawa'u. Ikam sama kedudukannya lawan raja-raja di dunia. Selalu cukup. Nyebil orang dapatnya qanaah itu cukup terus punya. Nah, itu rahasia orang alim tentang itu tak. Nah, jadi itu pindah kata bercari artinya pindah anu kadaan berdagang kada bang. Fa inna dunya balaghun ilal akhirah. Jadi dunia itu apa kok jadi tinggalkan, karena sesungguhnya dunia itu balaghun ilal akhirah, jalan yang menyampaikan kita ke akhirat. Kata kau, kata dunia sembahyang kata bawa baju ya bang, telanjang lah. Ya, perlu baju, perlu tapih, nukarnya berdua, ya, lah cari ya. Mau ibadatkan, lah cari ya. Ini anak banyak, kuciak-kuciak. Bini ada. Nah, lebih baik. Itu tadi. Nah, jadi amun mengaji ini itu nyaman sedikit tuh ada tuntunannya, nggak ada sin kajian tadi. Ngajinya luput ya. Wala takunu kallan 'alan nas, jangan jadi beban lawan orang. Tanbihun, ini satu perhatian. Abdalul makasibi at-tijaratu. Seabdal usaha itu adalah dagang. Nah, jadi dagang dagang itu yang paling abdalnya. Sudah semalam karena di situ ada ta'awun, membantu orang, kemudian nilai tawakalnya paling tinggi orang dagang itu dibandingkan yang lain, paling tinggi sudah tawakalan Allah. Asal berdagangnya caranya bujur. Wa qala ba'dul muhaqqiqin, dan berkata sebagian ulama-ulama yang ahli batin,
Afdaluha az-zira'atu ba'du wanglah sebagian. Seabdal usaha itu ya sebagian ulama nih yang lain ulang adalah az-zira'ah, batani atau berkebun. Nah ini nang mau bilang seabdal itu. Kenapa? Insyaallah bahuma membangun perumahan sorong elok halal bujur, halal bujur. Jadi ulama yang ini madakan jadi bahuma atau berkebun yang abdal nih karena halal bujur. Kehalalannya ya bangsa anu hampir 100% orang buhuman itu atau baba kebun namanya tanah sorongan, tanam sorongan karena dalam urusan lawan orang amun berdagang kan bisa bahasa sangkalan atau berdagangannya culas atau apa hanya aja sini summa sana'atu kemudian kerajinan tangan, sona, kerajinan tangan, apa misalnya, tukang menjahit, apalagi maulah sasirangan, pokoknya ngomongnya tentang kerajinan tangan. Sumat tijaratu kemudian dagang nomor 3 kedua ini kalau kedua ini. Inya nang nomor 1 itu artinya kehalalannya nomor 1 juga. Nah, jadinya nomor 1. Faslun, ini satu fasal. Arkanul bai'i, nah ini fikihnya. Arkanul bai'i aqidani wa ma'qudun alaihi wa sighatun. Rukun jual beli itu, ini belum nih. Ini ringkas saja sini mana yang wajibnya. Jadi sini kan kita ketahui segala rukun jual beli itu pertama aqidani, dua orang nang baakat atau dua orang nang bertransaksi ialah atau penjual dan pembeli. Aqidan itu penjual dan pembeli. Jadi rukun jual beli itu artinya bila ada rukunnya sah jual belinya, bila rukunnya kadada atau tertinggal sebuting kada sah jual belinya. Bila kada sah ngarannya itu jual beli nang fasid, rusak. Bila fasid maka hukumnya haram. Bila haram, nah hasilnya haram juga. Duitnya kan haram bang dicapai, cuma dimakan haram. Bila jual belinya fasid, kata bujur. Di antara jual beli fasid itu rukunnya kada tercukupi dan syarat-syaratnya kada terpenuhi. Nah makanya perlu tahu rukun jual beli itu ada penjual, ada pembeli. Penjualnya ada, pembelinya kan ada. Jual beli apa itu? Atau penjualnya ada, pembelinya kan ada. Gaib karena satu ada penjual, ada pembeli. Jadi satu di sini. Dalam kitab lain dibagi yang satu penjual, kedua pembeli. Sama aja. Kemudian yang kedua wa ma'qudun alaih, dan barang nang diakatakan barang. Jadi ada penjual pembeli, ada barang. Nah, ada barangnya, katakanlah syarat-syaratnya. Wasighatun, dan ketiga ijab kabul sigat. Dalam mazhab Syafi'i ijab kabul termasuk rukun. Karena ada sini ijab kabul. Nah, jadi tiga adalah orang nang bertransaksi, penjual dan pembeli, kemudian barangnya, dan
ijab kabul. Jadi bila ada nang tiga ini lengkap, rukunnya terpenuhi ngarannya. Cuma syaratnya pulang kayak apa? Syarat nang tiganya ada pulang spesial. Namun syaratnya kada terpenuhi kada sah jual belinya. Bila kada sah pasit tadi ngarannya. Ini wajib kita tahu beratan karena kita tegawin ini. Nang berdagang, biar nang kata berdagang tegawi jo. Ya Allah, orang kata berdagang ini menukar apa anak mau unjon, nukar unjon. Kenapa macam-macam? Wa syurita fiha labdun. Nah, ini membicarakan masalah sigat betul sini. Wa syurita fiha labdun, dan disyaratkan padanya pada sigat atau pada ijab kabul tadi ada lafaz, ada kata-kata yang diungkapkan. Yadullu 'alal ijabi wal qabul, yang menunjukkan atas ijab dan kabul. Ijab kabul. Ijab itu ujar si penjual, aku jual. Ujar si pembeli, aku beli. Nah, itu ijab kabul ngarannya. Kabeh tuka, seperti aku jual lawan ikam. Wa mallak tuka, aku jadikan ini milik ikam. Wa huwa lak, ini ampun ikam. Ya lah, iya juga. Wa wahab tuka, aku berikan ini lawan ikam dengan harga sekian. Iya juga. Bikada, nah dengan harga sekian. Itu ijab. Qabul. Ya bahasa kitanya ijab itu aku jual. Wa kastaraitu hada, dan seperti ujar si pembeli, aku beli ini. Wa tamallaktu, dan ini jadi ampun aku. Wa raditu, dan aku senang ini jadi ampun aku dengan harga sekian. Wa qabiltu, dan aku terima barang ini dengan harga sekian. Nah, tapi nang umumnya kayak kita nang nyaman nang sini itu jual lah, tukar. Itu ijab kabul baik nang mana aja bedulu, bila nang bedulu ijab punya, bila nang bedudi kabul, baik si penjual nang bedulu atau si pembeli sama aja. Kata harus penjual betul atau pembeli, aku tukarlah, jangan menukar. Penjual sekian. Nah, itu ijab kabul. Rukun itu artinya wajib dalam jual beli. Ini dalam mazhab Imam Syafi'i. Jadi amun kadada aku tukar, aku jual, aku beli, aku jual, kada sah jual belinya. Bila tamakan nang kada bujur, mau aja. Ya kamu jual beli lah lain orang Banjar ngalih ya Allah, kau tukarlah ya, bingung, tukarlah ya, juta kan kalian, artinya berhuruf, bahasanya tukar itu kan huruf. Kadang-kadangnya bingung ngamun orang nang lain orang Banjar, karena saya beli, cuma kebanyakan orang kada paham. Lagi pian tak tukar misalnya lain orang Banjar di supermarket atau di, nah misalnya di toko-toko atau apa nang modern itu lah, kata orang Banjar nang juali sangat pahamnya. Tukarlah aja kita. Diam ya. Nah, maka menurut mazhab Imam Syafi'i bila kada ada ijab kabul itu kada sah jual belinya. Kenapa dalilnya? Innamal bai'u an taradin. Jual beli itu atas dasar suka sama suka. Suka sama suka itu kada kawa amun berdiam aja, pasti diungkapkan dengan kata-kata. Nah, ya nang perlu ijab kabul. Itu kayak apa? Makan di warung, makan dulu bayar kena, kada boleh itu menurut ini. Haram dimakan, aja. Kayak itu bangkis. Jadi amun anak nang bujur-bujur itu tukar di warung bawa beli, makan di warung bakat aku tukar, aku jual. Nah, nyaman dimakan dulu.
Itu amun hendak nang berasih bujur. Itu adalah mengalih aja ini aja mau dibawaannya Allah. Kadang-kadang orang kadang mengerti sama-sama mengaji agama paham. Jadi amun kawa menggawi ini nang mantep nomor 1 nih. Nah ijab kabul tadi bila takhalluli faslin tawilin, tanpa diselangi dengan jeda waktu nang lama. Tukar langsung aja jual. Aku tukarlah, habis sebilah ji Samsung aja jual. Nah ini katanya jedanya lama sebentar, kada sah ijab kabulnya. Harus situ sini model orang kawin dia ijab kabul kawin juga. Aku jual lah, jangan hadang dua ke WC lah, stomat lah. Buat untung ke WC, tung kami itu beda. Aku tukar. Kalau nyahuti lagi nah ini kata sah juga. Karena tak antara. Nah ini bila takhul faslin tawil, tanpa ada jeda waktu nang lama tadi. Bainahuma, antara keduanya, antara ijab dan kabul. Wala kalamin ajnabiyyin, dan tanpa ada dipisahkan oleh perkataan ajnabi, perkataan yang tidak ada hubungannya lawan ijab kabul. Jangan ada dipisah kata yang lain. Ini menurut fikihnya nang itu. Wa in qalla, walaupun satu kata sedikit. Wa yan'aqidu bil kinayati ka khudhu wa ja'altu laka bikadza, dan sah iya jual beli itu dengan kinayah ka khudhu, seperti ambillah olehmu akan dia, ambil dengan harga sekian. Nah sama itu. Wa ja'altu laka, aku jadikan ini ampunikam harganya sekian. Sah. Amun terima kasih ada sah. Allah nukar terima kasih lah. Jangan nukar ulang terima kasih. Itu lain ijab kabul. Nah biasanya terima kasih lah. Nah kada sah di sini dalam fikih ini. Nah jadi sidin ma'anwakan nang utama dulu nang ini amunnya kawa laksanakan seperti apa yang ada di dalam mazhab ini, supaya berasih bujur jual beli kita, dan supaya halal bujur nang kita tukar dan nang kita peroleh dari jual beli tadi. Kada boleh berdiam aja. Wala bi mu'atatin, dan la bi mu'atatin, kada sah ya layan akid, kada sah amun dengan mu'atah. Mu'atah itu serah terimanya nang seikong menjulung, seikong mengambil. Kada ada ucapan aku tukarlah, aku juallah, itu mu'atah ngarannya. Kada sah jadi kada sah. Ini apa ngarannya? Nang dalam madhab nang kayak itu dalam madhab Imam Syafi'i. Jadi ada orang nang transaksi, kemudian ada barangnya, ada sigotnya, itu nang adanya jual beli. Bila salah satu itu kada sah jual belinya. Nah tapi ini pembahasan fikih, makanya dipandangkan dengan fikih. Fikih itu luas, artinya kada jalan kanan, jalan kiri, jalan tengah aja. Kada jalan tengah aja, sebutin jalan kanannya kada. Fikih itu luas. Pendapat ulama itu macam-macam. Nah cuma amun kawa laksanakanlah nang kayak ini supaya halal bujur jual beli kita. Bakat bujur. Jadi nang bagus itu tadi, amun nak makan nukar bawa bulik akatakan dulu hanya makan, atau di warung situ juga kadang bawa bulik makan bayari dulu. Nah berapa nasi
daging sepiring 15.000 na 15.000 lonteh 20 aku tukar hanya makan. Nah ini mantap banget. Ini nomor 1 nangka itu. Artinya bila nang nomor 1 tuh efek gasan menarangi kalbu ini hebat. Nomor 1 juga penerang hatinya. Penerang hati. Jadi mengkawan nangka itu. Itu kaul dalam mazhab gitulah. Lakin ikhtaran Nawawi. Nah ini ada lelamahannya sedikit. Tetapi memilih oleh Imam Nawawi ini menyamanya lawan kita. Memilih oleh Imam Nawawi ulama mazhab Syafi'i juga kajam'in mutaqaddimina seperti satu golongan ulama mutaqaddimin. Napa ujar Imam Nawawi nang mengumpati kaul ulama juga al-in'iqad bi kulli ma ya'udduhu an-nasu bay'an urban. Napa ujar Imam Nawawi ini memilih bahwa sah dengan setiap apa aja yang menganggap akan dia oleh manusia sebagai jual beli urfan menurut hukum orang banyak yang ada di situ. Jadi amun menurut orang di situ jual beli biasanya transaksinya berlaku kayak ini sah Imam Nawawi walaupun tanpa ada aku tukar, aku jual. Misalnya terima kasih. Atau biasanya di situ orang menjual beli kata bakat, kata ada ucapan itu, mbak ada duit julung, seikung menjulung barang, sudah terjadi transaksi. Soh aja ajar Imam Nawawi. Nah ini kaul yang melamahi sedikit. Cuma tadi ujar ulun amun kawa memakai nang takaras tadi, pakailah nang takaras tadi. Ini nang telamah ini. Untung ada nang melamah ya kan kata kawa juga karas terus leh ya di lamah juga yang lah karas terus ngalih pulang ya. Nah jadi harus ada. Nah jadi ujar Imam Nawawi setiap apa nang kebiasaan orang berjual beli di situ dilakukan sah. Misalnya di situ di kampung situ biasanya pakai terima kasih lah. Jangan terima kasih. Nah sudah sah di sini. Atau misalnya berdiaman aja, masih kong menjulung, masih kong mengambil, sudah asal duitnya ada, barangnya ada, sudah sah ya menuhi. Itu mu'atah ngaranna, dengan mu'atah. Nah termasuk nang ini apa jual beli online ya lah. Online ya online apa aja apa jual beli online tuh hukumnya oh sah aja jual beli online itu asal rukunnya ada, penjualnya ada, pembelinya ada, barangnya ada, duit yang samannya ada serah terimanya barang sah. Nah cuma tadi nang bagus nang nomor 1 manak menarangi hati sesuai lawan mazhab bakat bujur-bujur. Nah amun amunnya kawa aja dilaksanakan kayak itu laksanakan jangan kada. Nah bila nang terpaksa pakai mu'athah karena orang di daerah situ biasa kayak itu atau di mana kita misalnya nang berlaku barter atau kayak apa nang kayak itulah sudah jual beli huruf artinya dipakai di situ huruf al-huruf karena dalam usul fikih al-adatu muhkamatun adat atau kebiasaan itu kawa dijadikan dasar hukum. Jadi adat orang di situ biasanya kayak apanya menjual beli, nang kayak itu dilaksanakan sah jadi Nawawi. Nah ini nang lamah, nang melamahi, nang ada jalan lamah lawan kita jalan nang nyaman, nang kadang nang saklak aja orang
Ini agama itu ada akhlak. Jangan juga tasyadud. Amun ada, ulamanya ada memadahkan, pendapatnya kayak ini ada, ulamanya ada, kawa dipertanggungjawabkan, boleh silakan ikuti. Nah, silakan ikuti. Tapi kalau ulamanya kada ada, ini kaul siapa, pendapat siapa, ulama siapa nang ini kada tahu, kada ada. Nah, itu saka ngarannya. Jangan wani-wani. Jangan wani-wani. ini lakin ikhtar an-Nawawi ka jam'il mutaqaddimin al-inqada bi kulli ma ya'uddu an-nas bai'an urfan. Jadi menurut uruf di situ, menurut kurang banyak di situ kayak jual belinya. Lalu kita umpat di situ kayak itu. Nah, itu sah ya Nawawi. Ya kan tadi ada rukun deh. Wa fil aqidaini wallahu subhanahu wa ta'ala insyaallah karena bantu sambung, mudah-mudahan ada manfaatnya, mudah-mudahan subhanahu wa ta'ala maha pemurah lagi maha penyayang, mengampuni dosa-dosa dan kesalahan kita lahir dan batin seumur hidup, terutama dosa ibu bapak kita, guru-guru kita, jiran dan kita, sahabat dan kerabat kita. Mudah-mudahan subhanahu wa ta'ala melimpahkan rahmat yang luas kepada kita semua, rizki yang luas dan halal, segala hajat kabul, mati beriman sempurna, selamat dunia akhirat dan masuk surga berkumpul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ada hisab. Wassallallahu ala سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم. سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أحسن عاقبتنا بالأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا في سبيلك، واجعل هوانا تبعا لما جاء به حبيبك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وسلم. الحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الموجود في كل زمان. الموجود في كل زمان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. المعبود في كل مكان. المعبود في كل مكان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. المذكور بكل لسان. المذكور بكل لسان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. المعروف بالإحسان. المعروف بالإحسان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. كل يوم هو في شان. كل يوم هو في شان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الأمان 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 زوال الإيمان. من زوال الإيمان. من فتنة الشيطان. ومن فتنة الشيطان. قديم الإحسان. يا قديم الإحسان. لك علينا من إحسان. كم لك علينا من إحسان. إحسانك القديم. إحسانك القديم. يا حنان يا منان. يا حنان يا منان. رحيم يا رحمن. يا رحيم يا يا رحمن. غفور يا غفار. يا غفور يا غفار. اغفر لنا وارحمنا. اغفر لنا وارحمنا. وأنت خير الراحمين. وأنت خير صلى الراحمين. الله على سيدنا محمد. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وعلى آله وصحبه وسلم. لله رب العالمين.